Wel, mae adnod yn testyn i weld felly yn proffwydoliaeth Eseia, pennod 56 ac adnodau 3 i 5. Eseia 56, 3-5. Na ddyweded y dieithryn, a lynodd wrth yr arglwydd. Yn wir y mae'r arglwydd yn fy wahanu oddi wrth ei bobl. Na ddyweded yr einich, pren cryn o'i fi, fel hyn y dywyd yr arglwydd i'r Eunichiaid sy'n cadw fy sybothau ac yn dewis y pethau a hoffaf ac yn glynu wrth fy nghyfamod, yn rof yn fy nhi, ac oddi mewn i muriau gof golofn ac enw a fydd yn well na meibion a merched, rho fydd enw parhaol nas torri'r ymaith. William Morgan, ac na lefared y dieithr fab ar hwnna lynedd wrth yr arglwydd gan ddywedyd, yr arglwydd gan ddidoli am didolodd oddi wrth ei bobl, ac na ddywedyd y disbaddedig, wele fi yn bren cryn, canis fel hyn y dywed yr arglwydd wrth yr rhai disbaddedig, yr rhai a gadwant fy sybothau, ac a ddewisant yr hyn a ewyllyswydd, ac a ymaflant yn fy nghyfamod i. Ie, rwydda fyddint yn fy nhi, ac o fewn fy magwyrydd le, ac enw gwell na meibion ac na merched, rhoddaf iddynt enw tragwyddol, yr hwn nes torri'r ymaith. Ac i chi'n gweld wedyn os fi'n darllen yr emyn unwaith to, lle mae wedi cael y geiriau, ryfedd i'r wyf, a mawr ryfeddod yw, fy ngharu riwd, y gweila o ddynol rhyw, cael yn dy di, o fewn ei furiau le, ac enw gwell, nag enwyr is yn ne. Ydyn nhw yn gwybod i Beible, yn dod nhw yr hen ymynwyr. Wel, fi wedi bod yn meddwl dros yr wythnosau diwetha am deitl, am gyfres o bregethau. Dwi ddim yn dweud fy mod i'n mynd i bregethu ar y gyfres, ond roeddwn i jyst wedi meddwl am deitl da, am gyfres o bregethau. Ac fydde'r teitl fel hyn, Efengyl i ... Efengyl i beth bynnag. Efengyl i dlodio. Efengyl i'r caeth. Efengyl i alarwyr. Efengyl i am ddifaid, efengyl i weddwon. Gallwch chi fynd ymlaen? Gyda gwahanol deitlau, a fydde'n rhan o'r gyfres. Efengyl i ddeillion, efengyl i fyddariaid. Mae'r efengyl yn galw pob math o bobl. Mae'r efengyl yn eang iawn, yn ymestyn at bob math o bobl, at bob math o anghenion, at bawb. Ac mae e'n mynd yn ddwfn hefyd fel petai. Mynd at y rhai sydd i lawr fel petai. Weithiau i ni'n euog yn ni o gyfyngu yr efengyl. Weithiau i ni yn meddwl fod yr efengyl i deip arbennig o berson, i math arbennig o berson.
Ond i ni gwneud cam oherwydd mae'r Efengyl i bob math o bobl. Ac i bob math o anghenion hefyd. Nawr yn y bennod hon, mae Duw yn cyhoeddi i achawdwriaethau sydd ar ddod. Mae'n edrych ymlaen yn dydy trwy'r proffwyd Eseia. A beth sydd gan Dduw fan hyn yw fod i achawdwriaethau, i Efengyl yn mynd i ddod at y gwrthodedigion, pobl sydd yn wrthodedig, pobl sydd yn outcasts, pobl sydd yn ddieithriaid, pobl sydd yn alltudion, pobl ar y mylon cymdeithas, gwehilion cymdeithas. Ac felly gallwn ni roi teitl i'r bregeth hon, Efengyl i wrthodedigion. Efengyl i wehilion. Efengyl i ddieithriaid neu alltudion. Neu falle yn well, Efengyl i Eunichiaid, oherwydd dyna sydd gyda ni fan hyn. Efengyl i Eunichiaid. Efengyl yw newyddion da, fel i chi gyd yn gwybod. A mae eisiau newyddion da arna ni yn dos e. Mae cymylau yn ein bywydau ni gyd. Mae yna ansicrwydd yn ein bywydau ni gyd. Mae yna bôn yn ein bywydau ni gyd. Mae yna ofid yn ein bywydau ni gyd. Pwy bynnag i ni. Mae yna ofon yn ein bywydau ni gyd. Mae'r byd yma'n ein drysu ni. Mae'r byd yma'n ein cymlethu ni. Mae'r byd yma'n cael ni law. Mae bywyd yn cael ni law. Mae bywyd yn ein drysu ni i gyd. Mae bywyd yn ein diflasu ni i gyd os ni'n onest o bryd i'w gilydd. Mae'r byd yn ein siomi ni. Ac i ni'n siomi'n hunain. Ac i ni'n siomi bobl o'n cwmpas ni. Mae eisiau Efengyl arna ni. Mae eisiau newyddion da arna ni. Ond ych chi'n dweud, wel, dydw i ddim yn einich. A'r teitl y bore yma yw Efengyl i Eunichiaid. Wel, dydw i ddim yn einich, na, dych chi ddim yn einich y bore yma. Ddim yn llythrenol. Ond dydych chi ddim yn ddall yn llythrenol y bore yma. A dydych chi ddim yn fyddar, gobeithio, yn llythrenol y bore yma. Nac yn dlawd yn llythrenol y bore yma. Ac felly mae'r geiriau hyn, wir teimlo, yn berthnasol i ni gyd. Ni edrych ar 3 pheth gyda'n gilydd yn codi o adnodau ein testyn ni. Y peth cyntaf yw angen, need. Mae Duw fan hyn yn siarad ag Eunichiaid, Eunich. Wel nawr te, chi'n gwybod, ga i atgoffa chi, beth oedd, neu beth yw? Eunich. Eunich oedd rhywun oedd ag anabledd neu ddiffyg corfforol. Naill ai yn naturiol, wedi cael ei geni y ffordd yna, neu siwr o fod yn fwy o ddewis. Dynion oedd wedi cael ei sbaddu. Dyna oedd y gair yn y William Morgan, yn dyfyd. Y gair Saesneg yw emasculate neu castrated.
castration. Dynion lle mae rhan o'i corff, y rhan sydd yn cenhedlu, naill ai wedi cael ei symud neu wedi cael ei ymharu arno fe mewn rhyw ffordd, ac felly dyw'r dynion yna ddim yn gallu cenhedlu. Dyn nhw ddim yn gallu cael babis. Ac wrth gwrs, yn yr amser hyn, amser y proffwyd Eseia, oherwydd i cyflwr corfforol, oherwydd dyn nhw ddim yn gallu cenhedlu, atgenhedlu, ddim yn gallu cael plant, roedden nhw'n cael eu cyflogi gan frenhinoedd ac ymerawdwyr i weithio yn y palas, i weithio gyda'r gwragedd a'r gordderch wragedd, oherwydd dyn nhw ddim yn gallu cael plant. Ac felly roedd dim bygythiad i'r brenhinoedd neu'r ymerawdwyr hynny oddi wrth y dynion hyn. Mae adnod ein testun yn rhoi i ni teimladau yr Eunichiaid yma. Sut roedden nhw yn teimlo? Ac roedden nhw'n teimlo'n anghennus. Roedden nhw yn poeni. Yn poeni oherwydd i cyflwr corfforol. Oherwydd sut oedden nhw? Roedden nhw'n anobeithio. Ac mae adnod ein testun yn dweud bod yna dau beth roedden nhw yn poeni amdano fe. Doi air sydd yn rhoi bys ar ble roedd eu pryder. Enw a lle. Enw a lle. Gallen ni ddwdio fel hyn, gyda doi ec. Dyma oedd eu pryder nhw. Dyma oedd eu angen nhw. Coffadwriaeth a chroeso. Dyma eu angen nhw. Doedd dim coffadwriaeth yn mynd i fod ohonyn nhw, a doedd dim croeso iddyn nhw. Beth dwi'n golygu? Wel, hyn. Coffadwriaeth, coffad, remembrance. Bydde neb yn ei cofio nhw. O'n nhw'n methu cael plant. Oedden nhw'n methu cael plant. Ac felly, fe fyddai henw nhw yn dod i ben. Bydde enw'r teulu yn dod i ben. Ar ôl iddyn nhw farw, dyna fe. Mae enw nhw wedi darfod amdano. Bydde neb yn cofio amdano nhw. A bydde enw nhw wedi dod i ben. Dim disgynyddio. Dim epil. Neb i gyrrio ymlaen ar ei hôl nhw. Coffadwriaeth. Roedd hyn yn cael nhw law. Dim coffad amdanyn nhw. O roedden nhw mor wael yn poeni cymaint am hyn, roedden nhw'n galw ei hun yn prenau crin. Pren coeden, crin marw. A felly dyma beth nhw'n galw ei hun. Falle pobl eraill yn galw nhw hefyd. Ti'n goeden marw. Ar dy ôl i, bydd neb. Ti'n goeden farw. Diffrwyth, marw. Ond yr angen arall, yr ec arall, coffadwriaeth, croeso, doedd dim croeso iddyn nhw. Beth yn golygu? Wel, doedd dim croeso iddyn nhw ymhlith cynulleidfa pobl Dduw. Oherwydd i cyflwr nhw, doedd dim modd iddyn nhw cael addoli gyda gweddill y bobl. Oedd yn rhan o'r gyfraith. Os ydych chi'n mynd nôl a darllen Deuteronomion 23:1, byddwch chi'n gweld fyna fod y gyfraith yn ei gwahardd nhw rhag ymuno gyda'r gynulleidfa.
Dim hawl gyda nhw fynd i'r deml. Doedd dim hawl gyda nhw oherwydd eu cyflwr corfforol. Fel pobl eraill yn y gymdeithas, roedden nhw'n cael eu gwahardd. Chi ddim yn cael dod. Does dim croeso i chi. Oedd hynny yn cael nhw lawr hefyd. Cael eu gwahardd rhag presenoldeb Duw. Dim croeso. Dyna ei angen nhw felly, dau beth yma. Beth yw hyn i ni, i chi'n dweud? Wel, dyma'n angen ni hefyd, gwmws yr un peth, fel pobl. Dyma pam mae eisiau Efengyl arno ni, ffrindiau. Oherwydd yr un angen sydd gyda ni. Heb Iesu Grist. Heb ein aileni. Does dim coffadwriaeth yn mynd i fod ohono ni. A does dim croeso i ni chwaith. Dim croeso i ddechrau. Dim croeso am resenoldeb Duw. Dim croeso i ni ymhlith y saint. Does dim modd i ni i fynd i bresenoldeb Duw. Y ffordd i ni. Os nag i ni yn adnabod Iesu Grist yn bersonol. Does dim croeso i ni ymhlith pobl Dduw. I ni gallu bod ymhlith pobl Dduw ac i ni gallu bod gyda pethau Duw. Ond does dim croeso i ni ym mhresenoldeb Duw. Does dim croeso i ni fynd i'r nefoedd. Does dim croeso, does dim hawl i ni i fynd i mewn i deyrnas Dduw. Ni'n cael ein cau allan, oherwydd ni'n aflan. Dyma beth mae'r Beibl yn dysgu, ffrindiau. Gai jyst darllen adnodau i chi, i brofi hynny i chi. Hebreaid 12 ac adnod 14 yn dweud fel hyn. Dilynwch heddwch a phawb a sancteiddrwydd. Heb yr hwn, ni chaiff neb weled yr arglwydd. Mae hwnna'n glir yn dweud. Mae'r awdur yn dweud, heb sancteiddrwydd. Os nag ych chi'n sanctaidd, gallwch chi ddim weld yr arglwydd. Ydyn ni'n sanctaidd? Datguddiad 21. Reit ar diwedd y Beibl, i ni'n cael y disgrifiad hyfryd yma o'r nefoedd, y ddinas sanctaidd. A mae'r disgrifiad yma o ba mor hyfryd yw'r ddinas. Ac reit ar y diwedd, mae'n dweud hyn. Ac nid a i mewn iddi, ddim aflan, nac yn gwneithio'r ffieidra, na chelwydd, ond yr rhai sydd wedi ei ysgrifennu yn llyfr bywyd yr oen. Ni moyn mynd mewn i'r nefoedd, ond mae wedi ysgrifennu uwchben y nefoedd. Does dim byd aflan yn cael dod mewn fan hyn. Ydyn ni'n aflan? Ydy'n meddyliau ni'n aflan? Frwnt? Os felly ni ddim yn cael mynd mewn yna. Ni wedi cael ein cau allan. Does dim croeso i ni. Beth mae Paul yn dweud wrth ysgrifennu at y Corinthiaid, chi'n gyfarwydd ar geiriau hyn. Oni wyddoch wi Corinthiaid. Na chaiff y rai anghyfiawn, et i feddi teyrnas Dduw. Os ydyn ni'n anghyfiawn, ni ddim yn cael mynd mewn. Na thwyller chwi, bydd rai pobl yn cael eu twyllo, ond na thwyller chwi, ni chaiff na godi nebwyr, na gaelyn y ddolwyr, na thorwyr priodas, nac yn y blaen, et i feddi teyrnas Dduw. Dyna fe, ni ddim yn cael. Et i feddi. Does dim croeso i ni. Does dim croeso i ni yn yr eglwys, y wir eglwys, wir pobl Dduw. Wrth gwrs mae rai eglwysi
ac maen nhw'n croesawu pawb, neu'n rhoi'r argraff. Oes dim ots pwy i chi. Mae yna groeso i chi. Wrth gwrs, yn ni'n croesawu unrhyw un i ddod yma, ond dyn ni ddim yn dweud wrthyn nhw i maen nhw'n cael mynd mewn i'r deyrnas fel i nhw, heb unrhyw amodau o gwbl. Na. Iesu Grist yn dweud, oni ba i'ch cyfiawnder chwi fod yn helaethach na chyfiawnder y Pharisiaid a'r ysgrifnyddion, nid ewch chi mewn i deyrnas nefoedd. Mi eisiau chi cael cyfiawnder sydd lot mwy helaeth. Dim croeso, ond dim coffadwriaeth hefyd. Oedd yr Eunichiaid yn adnodau'n testun, yn poeni, yn angenus, yn ddigalon, achos doedd dim disgynyddion yn mynd i fod iddyn nhw. Doedd dim enw yn mynd i barhau. Oedd dim parhad yn y llinach yn mynd i fod. Dim ffrwyth, dim epil, dim ffyniant, dim bywyd, dim ond marwolaeth. Mae hynny'n wir i ni hefyd. Dyma mae diarhebion Proverbs 7 yn dweud. Y mae cofio'r cyfiawn yn dwy'n bendith, ond y mae enw'r drwg yn diflannu. Neu yna William Morgan yn dweud, ond y mae enw'r drwg yn pydru. Heb Iesu Grist, mae'n enw ni yn mynd i ddiflannu. I ni yn goeden farw hefyd, heb Iesu Grist yn ein bywyd ni. Does dim bywyd yn ni. Does dim ffrwyth. I ni ddim yn gallu cyflawni dim byd. Dim byd sy'n mynd i bara. Dim byd. Fe fyddwn ni'n byw trwy'r bywyd yma a wedyn fyddwn ni'n marw yna fe. Byddwn ni wedi cyflawni dim byd. Dyma yw bywyd pobl o'n cwmpas ni. Dyn nhw ddim yn cynhyrchu dim byd. A pan byddwn nhw farw, bydd dim byd i ddangos am eu bywyd nhw. Dim byd bydd yn para bendith i rhai ar ei ôl nhw. Dim byd, bydd ei enw nhw'n pydru. Bydd yn enw ni'n pydru. Wedi ni fynd, neu fydd ein coffadwriaeth ni'n fendith. Bydd pobl yn cofio amdano ni ac yn meddwl, dyna ddyn, dyna wraig, oedd wedi dylanwadu, wedi gwneud rhywbeth. Oedd ffrwyth o'i bywydau yn nhw. Ni'n siarad am rhywbeth bwysig fan hyn, ffrindiau. Beth mwyaf bwysig, ystyr ein bywyd ni. Beth yw ystyr ein bywyd? Beth yw pwynt ein bywyd ni? Beth yw pwynt eich bywyd chi y bore yma? Beth ych chi'n neud? Beth ych chi'n cyfrannu? Pa ddylanwad i chi ar bobl, ar y gymdeithas? Neu efe jyst pren i chi wedi marw? Ddim yn cynhyrchu dim. Bydd dim coffadwriaeth ar eich ôl. Bydd eich enw'n marw ar ôl i chi fynd. O, falle bydd pobl yn dweud pethau da amdano chi yn eich angladd, fel maen nhw wastad yn. Canmol chi'r cymylau. Ond yng ngolwg Duw, mae'ch enw jyst yn pydru, achos chi wedi cyflawni dim byd. Mae'ch bywyd wedi bod yn wastraff. Meddwl Iesu Grist, byddai'n well i'r person hwn, petai eriod wedi cael ei geni. Ydy hynny'n wir amdano ni. Ond gen i symud ymlaen yr ail beth. Os daw dyna'r angen, trydydd yr ail beth yw yr addewid. Yr addewid yn y benod ac yn y geiriau. I'r Eunichiaid yma, mae Duw yn dod ac yn dweud, paid a dweud, mae pren crin wyt ti. Paid a dweud mae coeden farw i ti.
Nid achos bod yna anghywir, achos ni wedi dweud bod yna'n anghywir. Dyna oedd y gwir. Mae Duw yn dod ac yn dweud hwnna oherwydd mae e'n cynnig yr iachawdwriaeth hyn iddyn nhw. Mae'n cynnig help. Mae'n cynnig efengyl iddyn nhw. Ac felly, i ni hefyd, yn ein hangen ni y bore yma. Mae'n addo rhywbeth i ni. Gweithaf ein cyflwr, fel ni wedi disgrifio, mae Duw yn addo rhywbeth i ni. Be mae'n addo? Wel, dyma fe. 2 beth. Lle ac enw. Lle ac enw. Fel yn yr emyn fe ganson ni. Beth yw'r efengyl y bore yma? Yr efengyl yw Duw yn cynnig lle i chi. Ac yn cynnig enw i chi. Enw gwell. Na meibion a merched. A ddewid o le ym mhresenoldeb Duw. Na, does dim croeso i ni tu fas i Iesu Grist. Does dim croeso i ni os i ni dal yn ein regioni y bore yma. Na, does dim croeso i ni os i ni heb yn aileni. Ond mae Duw yn ei ras yn cynnig lle i ni. Mae'n addo i ni. Lle gyda phobl Duw. Dyma beth oedd yr Eunichiaid yn poeni amdano fe. I ni ddim yn gallu mynd fel y dieithriaid. Dyn ni ddim yn gallu mynd i bresenoldeb Duw. Dyn ni ddim yn gallu mynd i'r deml. Dyn ni ddim yn gallu dod yn aberthau ni. Mae Duw yn dweud. Fi'n cynnig lle i chi yn fy mhresenoldeb i. Mae yna groeso i chi. Mae Duw yn cynnig lle i ni deyrnasol. Mae yn cynnig lle i ni gyda phobl Dduw. I ni gallu bod yn rhan o saint. I ni gallu mynd i'r nefoedd. Agorodd ef yn lled y pen, holl eiraid byrth, y nefoedd wen. Mae ryddid i'w gariadau ef. I mewn i holl rhygfannau'r nef. Mae'r lle sanctaidd olaf yn rhydd. Dyma babell y cyfarfod. Dyma gymod yn y gwad. Dyma noddfa i lofryddion. Dyma i gleifion feddyg rad. Dyma fan yn ymyl diwdod i bechadur wneud ei nith. Mae yna le i ni. Chi'n cofio beth mae Paul yn dweud yn llyfr yr Actau. Actau 26 ac adnod 18. Efo flan y grwpa, mae hyn i o flan y grwpa, mae'n dweud fel hyn. Am ei waith bod wedi cael ei ddanfon i agored ei llygaid ac i'w troi o dywyllwch i oleuni ac o feddiant Satan at Dduw fel y derbyniont fyddaiant pechodau a chyfran ymysg y rai a sancteiddiwyd trwy'r ffydd sydd yn o fi. Ni'n gallu cael cyfran. I ni'n gallu cael cyfran. Ran gyda rai a sancteiddiwyd. Dyna pam oedd yr ymynydd yn ei ryfedd i'r wyf. A mawr ryfeddod. Fy ngharu y gwaelawdd yn oryw. O fi'n gallu cael lle. I ti'n gallu cael lle gyda rai a sancteiddiwyd. Ni'n gallu cael lle. Eunichiaid, chi'n gallu cael lle. Peidwch dweud o chi ddim yn gallu cael lle. Chi'n gallu cael lle. Mae yna le i ti bore yma. Hefyd. O beth am yr yflendid?
Allai ddim mewn, wedys di. Mae'n aflan. Wy'n aflan, a dim byd aflan yn gallu mynd mewn. Beth yw'r ateb i hynny? Mae yna un wedi dod i ddelio anaflendyd ni. Mae yna un wedi mynd i'r groes i gymryd ein aflendyd ni. Arno fe ei hun. Ac mae e wedi marw, ac mae wedi codi, ac mae wedi esgyn, ac mae wedi esgyn at ei dad. Ac ar ddehailaw ei dad, mae wedi yle'r ysbryd glân i'r byd. Ac mae yn addo'r ysbryd glân hynny i unrhyw un sy'n credu ynddo fe. A fydd yr ysbryd glân yna yn gwneud y person hwnnw yn fyr. O Dduw rwy'n ysbryd daw y gres. Ac yn y blaen, ysbryd sy'n sancteiddio. Ysbryd sydd yn puro. Dyna ni. Mae'r ysbryd glân yn cael ei roi. Un puro ni. O'n haflendyd ni. Un sancteiddio ni. Ymysg y rai o sancteiddio. Mae Duw yn addo'n sancteiddio ni. Fel pan yn ni'n cyrraedd yr waledd yna, neu'r muriau yna, neu'r pyrth y nefoedd yna. Fydd e wedi gwneud ni'n sanctaeth. Fe fyddwn ni'n cael mynd mewn. Bydd pob aflendyd wedi mynd erbyn hynny. Oherwydd gwaith yr ysbryd glân. Pa beth nawn ni, medde'r bobl ar ddydd y Pentecost. Credwch, medd Pedr, a derbyniwch bydyddiau'r chwi, a derbyniwch yr ysbryd glân yn ddawn. Oherwydd i chwi y mae'r addewid. Ac i'ch blant. I ni'n gallu cael lle am resenoldeb Duw. Mae yna addewid arall hefyd am enw well na meibion a merched, na thorir y maith. Mae cael meibion a merched wrth gwrs yn fendith. Mae cael plant yn fendith i unrhyw un. Ond ydy cael plant ddim yn bopeth. Mae rai bobl sydd fel petai yn meddwl bod cael plant, dyma'r peth mwyaf pwysig. A mae rai bobl yn, fel sy'n nhw'n byw i bywyd trwy plant nhw. Fel petai bywyd nhw wedi bod yn methu, fel bydd ymlant i yn gwneud hyn a hyn a hyn. Neu yn wyrion, yn byw i bywyd trwy wyrion nhw. Fel petai nhw yn mynd i gael iachawdwriaeth trwy plant neu wyrion nhw. Nonsens yw hynny. Weithiau mae plant yn siomi i rieni. Fel mae rieni yn gallu siomi plant hefyd. Na, mae eisiau enw well anna ni. Hyd yn oed na enw yn plant ni. Dyma beth mae Duw yn addo i ni. Coffad i ni. Plant dau peidio. Bydd yn henwen ni'n parhau. Mae Duw yn addo ysgrifennu enwau pobl yn y nefoedd. Mae'n ysgrifennu enwau bobl ar gledrau ei ddwylo. Bydde ddim yn gallu mynd. Byddwch enw chi ar gledr ei ddwylo fe. Plant a'i peidio, mae fe enw i yna ar gledr ei ddwylo fe. A byth yn mynd i cael ei dileu. O fyna. Ni gyd yn mynd i farw. Beth sydd eisiau na ni'n bywyd. Dyma mae Iesu Grist yn dweud, ni ddeithim, fel y caint fywyd. Iesu Grist yn dweud, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Mae Paul yn dweud, cyflog pechod yw marwolaeth. Eithir dawn yw bywyd trygwyddol.
Yn cofio yn llyfr yr actau, dyn ni'n cael hanes am Einich yn dod i Jerusalem. Un o'r dynion yma oedd wedi dod o Ethiopia. Nath ei gael plant, a fe ddath e. Ac oedd e'n darllen, i chi'n cofio ar ei ffordd adre, darllen o'r broffwydoliaeth yma, jyst rai penodau ynghynt, penod 53. A mae Philip yn dod. A mae'n gofyn i Philip, am bwy mae'r proffwyd yn sôn? Amdano ei hi? Na un arall. Mae Philip yn pregethu'r Efengyl i'r Einich yna. Ac mae e'n derbyn yn llawen. Doedd dim plant ganddo fe. A gas e ddim plant. Ond fe gas e rhywbeth gwell. Fe gas e le ymhlith pobl Dduw. Ac fe gas e gofio. Ni dal yn meddwl amdano fe. Heddi. Coffad yma. Mae wedi cael enw sydd yn para. A heddi mae yn y nefoedd. Gyda Philip a Pedr. Fel angen Duw. A fyddwch chi. A fydda i. Oes gyda chi le? Oes gyda chi enw? Sydd yn mynd i bara'n hirach? Na phlant. Yn drydydd ac yn olaf ac yn brysio. Yr amod. Yr amod. Ni wedi gweld yr angen a ni wedi gweld yr addewid. Mae yna amod. Mae Duw yn addo i'r Eunichiaid yma. Enw a lle. Ydy ni'n meddwl bod pob Einich yn mynd i brofi hyn? Mae Duw yn addo maddeuant pechodau i ni. Ydy hwnna'n meddwl bod pawb yn cael maddeuant pechodau? Na, a mae eisiau gwneud hyn yn glir yn y dyddiau yma. Mae eisiau pobl yn taflu addewidion Duw fel bod nhw i bawb. Wel, mae nhw i bawb, ond mae yna amod, mae yna condition iddyn nhw. Mae Duw yn disgwyl ymateb. Os ych chi moyn profi y bendithion hyn, mae'n rhaid i ni ymateb. Mae'n rhaid i ni weithredu. Beth mae'n disgwyl fan hyn? Na ddywedyd y deithrin a lynodd wrth yr arglwydd. Dyma'r amod. Gwynau fydd y sawl sy'n gwneud felly a'r un sy'n glynu wrth hyn. Mae yna amod i ni, yr rhai sydd yn glynu wrth fy nghyfamod. Beth yw hynny? Wel, mae'n atgoffa ni o Abraham yn diwedd. Mae Duw wedi gwneud cyfamod ag Abraham. Mae Duw wedi rhoi addewid i Abraham. Abraham, wy'n mynd i bendithio ti. A dy ddisgynyddion ar ôl di, a fi'n mynd i fod yn Dduw i ti. A byddai gyda ti. Dyna'r cyfamod. A mae Duw yn dweud, wrth unrhyw un sydd yn dod ac yn glynu wrth y cyfamod hyn, rhywun sydd yn dod ac yn dweud, wel, fi moyn y cyfamod hyn, fi moyn rhan yn y cyfamod hyn, fi moyn rhan yn yr iachawdwriaeth hyn. Please, ydw i'n gallu cael rhan yn hyn arglwydd? Fi moyn derbyn e hefyd, ti cynnig e i fi? Ydw i glynu wrtho fe, derbyn e o ddifri. Cymryd e fel petai y peth mwyaf gwerthfawr yn y byd i chi. Credu, car i'r pethau mae'n dweud, ac hoffaf fi. Ydych chi y bore yma? Ydych chi wedi cydio yn y cyfamod? Ydych chi'n glynu
wrth y cyfamod, wrth yr addewid. Ydyn ni'n caru'r pethau mae Duw yn hoffi. I ddeddfa i air i saboth Chi di sylwi hynny? I'r Eunichiaid sy'n cadw fy sabothau. Sut dyn ni'n abod rhywun sydd yn glynu wrth y cyfamod? Wel, maen nhw'n cadw sabath. Mae'r sabath yn rhan ohonno fe. Bydd y sabath yn werthfawr i ni. Byddwn ni ddim yn tretio'r sabath fel unrhyw ddydd arall. Na fe wedi bod i'r cwrdd. Na fe, na jyst cario ymlaen nhw. A beth fi moyn neud? No, cadw y sabath. Defnyddio'r sabath. Diolch am y sabath. Manteisio ar y sabath. Wrth rheini. Wrth rheini. Mae Duw yn addo. Y gŵr a fi gynt o dan hoelion dros ddyn pechadurus fel fi, a efodd y cwpan i'r gwaelod, ei hunan ar fryn Calfari, ar ben Calfari, ffynhonell y cariad tragwyddo, hen gartref meddyliau o he, dwg finnau, i'r unrhyw gyfamod. Dyna fi i'r cyfamod hyn. Dyna fi at yr iachawdwriaeth hyn. Na thorir gan angau na'r beth i hwnnw. I'r rhai sydd fel yna yn cadw at yr amod. Y Duw yn addo. Duw yn addo unwyll a lle ymhlith i bobl. Wel,